Okay, naimbag nga rabi iyo amin kakabsat. So welcome ka dito lifeline topic review tayo. Matanan tayo manan dito nga oras kayo tayo pagsasaritaan dito message nga na-discuss idi Miyerkules. Nga in-discuss ni Kuya Doming nga napauluan
Jesus, the light of the world, wenno iti Ilocano, ni Jesus, ti silaw ti lubong. So, siak ti host yu tata. Ket tatanga kantaway nga rod, sakbay tayo rugyan detoy. Ayabak man nga rod ni Kuya MJ nga mangidaulo kanya tayo iti pinagkararag. Kuya MJ. Naimbag nga rabi itayo gagayan kung kakabsat ko kung Kristo. Intay nga rin amin ko mararag kakabsat. Amami managayat, gubwayan iti biyag. Yaman kami ulord iti talna ken parabor mo ti tumunggal maysa kada kami. Ken ita nga oras ulord kita ti mangsukisok digiti puspuso mi dalusan na kami ulord iti anyaman nga kinarugit. Tapno nga ro digiti sasaom tapno iti tikit ka digiti puspuso mi. Kat kami malipatan isuda at maibiyag mi nga mayan natop iti pagayatan. Yaman kami o Diyos ti presensya ti tumunggal maysa kada kami. Bendisyonan ti internet connection ni o Lord, mamati kami nga kontrol mo ang amin, kan agyaman kami pay iti pinag work ti Espiritu Santo iti biag iti sumunggal may sa kada kami nga isu ti mangiturong kanyami iti amin nga kinagpaiswanan o truth nga aggapo ken apo mi nga Kristo. O Dios ika nga rod ti madaydayaw kaday ti nga aramid sublima aning tingka at panagdayaw, gloria, kung panagyaman. Itinagan na po ni Jesus. Amen. Thank you Kuya MJ. Kadita tangaron nga gundaway intayo met sakbay nat amin iyam amukman ti gitoy kadwa tayo. Makadwa tayo tatang agsungbat kadagiti gitoy questions. So iti umuna may sa iso ng estudyante iti agriculture taga Vintar. So, ay bakman nga rod ni Brad Justin kumablaaw. Naimbag rabi iti amin kakabsat nastamet kadigiti contacts no ibay Bible study ni Ril Gunanan, Raymond Pungtilan kini Michael Andrew Gapos kakabsat ket umay danggayan nga agdingeg ket umuneg pay ti sasaw ni Apo Dios babaen iti daytoy nga panagtutungtong tayo. So praise the Lord. Di mat sumarunong kadwa tayo tata may isang graduate iti electrical engineering taga Banna, Ilocos Norte. So ay bak nga ro dun ni Brad Christian nga kumablaaw mo. Good evening, manan kakabsat. Praise the Lord. Good evening, manan kakabsat. Siak ni Christian. Kadwayo nga makidanggay nga umay mangi agdatanggay nga amamuken ni Hesus Kristo stamet nga yamanak iti Apo tay inaramat na kita nga aldaw tapnon di kasta ket mausar tapnon di kasta ti sasauna ket agtuloy pay nga mai saknap iti biag iti tumunggal may sa kanya tayo ket tablawak man nga rod digiti contacts ko nga Jay Paway, Siagan family and Ibarra family and kastamet ni 30 ni Limwell ken ni Marky. So praise God kabsat. Stay tuned iti dating Lifeline review. God bless. Thank you bro. Ay bak mamag-arod iti kapsat tayo nga taga Marcos nga isu ti nag-pray nag-opening prayer tatay tapos kumablaaw met Kuya MJ. Praise the Lord. Naimbag nga rabi amin kakabsat ko ken ni Kristo. Alap mga rod dating oras tapno nga rod imbitarak digiti contacts ko. Itataway, digiti batak kan kastamet jalawag. Ken digiti kapamilyak ije Marcos. Mabalin nyo nga isend DJ link nga insend ko kanyayo kakabsat ken kapamilyak tapno adupay iti masiran or makamamupay ken apo tayo nga Hesus Kristo iti pinagbiag tayo. Yamanak iti presensya ti tumunggal may sa kada kayo. God bless everyone. Okay. So kablaawak met nga ro digitay kadwak iti Bible study. So Brad John Ray, EJ ken Kent. So ano lang
enjoy lang what iti do. Kan iti kapamilyak iti pintig. So welcome. Welcome kakabsat. Ket dating tatangaro do intayon iti pagtutungtungan tayo. Jesus, the light of the world. Jesus iti silaw ti lubong. Masarakan ti ano na ijay San Juan 8:12. Nagsaumanan ni Jesus kadagiti Fariseo, siak ti silaw ti lubong. Kinunana. Sa sino man asumurot kanyak, maadaan iti silaw ti biag, ket dinto magna iti kasipngitan. So, ating aro, di kita'y pagsasaritaan ti tata, iti guide questions. Ito umuna, discussion questions. Ano na to'y? Number 1, ni Jesus ti silaw iti biag. Awaten tayo ni Apo Jesus tapno maadaan tayo ti silaw ti biag. No inawat tayon, ana ti epekto wenno ebidensya ng addaken kan ni Apo Jesus akas silaw iti biag. So, intay man nga rod, denggen iti i-reveal ni God kadating question iti biag ni Brad Christian. Bro? Okay, praise the Lord. Okay, Brad Lawrence, thank you. Iti daytang question. So, ni Jesus ti silaw iti biag. Iti biag ko personally ana iti ebidensya iti panagbiag ko. So, when gabsat kas may isang sumursorotan ken ni Kristo, masapol nga talaga nga no awatan isuna iti no inawat ko isunan ti biag ko kas may isang silaw indasig ko ngamin kakabsat iti may isang banag kuma no inak no i ijeka may isang banag nga ijeka sipngatan kuma no adayo isuna iti lawag haan mo nga makita, haan mo pulos nga mamirah, ngayon no iyasideg mo, ijay silaw, ijay mo nga makita no ana deta nga banag, ijay nga nalawag, no ana no kasano deta nga banag, ana ti itsura na, kitkas jay mo't gayam itibiyag nga masapol nga makita iti panagbiag ko itan, nga kas may isang disipulo nga nangawat nga pudpudno ken Jesucristo kas silaw iti biag ay jay nga masabalyanan di jay ayatek kuma idi ayatek iti dagas nga banag pagkaayatak ti aramiden iti saan na pagisu iti Dios ngem itan nga inawat ko iso na inayat kon iti lawag nga ijay nga ayatekon iti no tilawag namin kabsat ijay gayam nga lawag pure makitam na lawag nasinaw kuma jay makitam na banag so kas jay met iti biag ko nga rod nga ibiyag itan nga agtultuloy nga sumurot ken Jesucristo agbiagen nga nadalos nasinaw nalinteg iti inaldaw-aldaw iti inak panag pagpag na panangaramid iti pagayatan ni Apo Dios ti panagbiag ko ayatekon iti kinalinteg ket ti buraekon ket iti banbanag nga dakes so DJ kabsat ti inak ma-share kadeti nga question number 1. Praise the Lord. So, praise the Lord, bro. Paiso, eternity, kinarintag na once nga at datayan kini Christ. Katangagon daway. Tingin tayo mamut, no kasano iti panakaawat mo ni kakasbay sa estudyante. Tingin tayo mo ni Brad Justin. Okay, naimbag nga rabi iti amin kakabsat. Itagat, kahit kung lang i-share kanyayo, dito'y nakasanok ba nga naawat iti mahon ko na nga silaw. Jay, kas iti kunanat yung amin, anya iti epekto mo na obedensya.
nga adda keng kan ni Apo Jesus akas silaw iti biyag. Dito kanya kakabsat kat na anak niya talaga nga nakitak uno mas nalawlawagan pay iti mahon ko na nga purpose. Iti purpose ko iti panagbiag. No idi kat mabalin nga anak kat agbibiagak iti kinasipnget nga kaskon ko ni Kuya Christian itay. Itan haanen nga minta naadaan na kon ti silaw kay nangasawon naadaan na kon iti silaw nalawlawaganan amin nga aban ba nag iti biyag ko. No idi kat okay lang nga kas may sanga kas may sanga estudyante nga rod okay lang nga makisabay iti uso. Digito iti dapat nga pagpupkusak ko maidi nga ngam idi naawat ko ni Hesukristo kas manubot kan mangisalakan kan kastamet nga kasilaw ko iti biyag nalawlawagan na ako nga amin nga basol amin gayam nga aramida idi kat talaga nga basol. So ano nga rod ti ebidensya kanya idan ti ebidensya kanya ida nga makita ket DJ panagtulnog ko kina Apo Jesus DJ naapukaw digiti desires kuno saan ket nekkan nakon iti adupay nga kinasirib kuno DJ lawag nga tigayam pudno nga biag diti lubong kadhaan nga iti agbiag iti kinasipnget no di ket di agbiag nga kumuykuyog iti silaw kuno kumuykuyog kini Apo Hesukristo. So nasken launay nga agbiagak nga kanayon nga ililin ni Jesus Christ nga minta isuna iti silaw ko ken isuna iti isuna iti ayan iti pudno nga biag. Ijay lang kanya kuya. Sige. Un agpaiso nalawlawaganan ti adda ken ni Kristo. Tanga gundaway. Timambot nga rod ken ni Kuya MJ. Praise the Lord, kakabsat. Nagpintas dati nga sa iti Diyos nga iti may nga taon nga adda ken ni Kristo ket magmag na dapat isunan iti lawag. So ano ba digay ebidensya kanyak met kakabsat ket makita nga talaga nga iti may nga tao nga agbiadag talagang isuna iti lawag ket nasawen naaddan isunan iti new way of life so kabaro digay kasano nga agpanunot isuna kasano nga ubraen na dyan sa nga banag no digay ket basol ba wenno haan ket nasawen haan nga magna iti may nga tao iti kasipngetan na nangawat ken Apo tayo nga sa Kristo ngamin ket isuna ket kabaron nga parsa iti Jesus Christ ket nasawen ti han nga agbibiag nga mayan natop or according ka DJ yung ligad magmag na lang isuna iti kasipngetan. So awan pa iti pakakitaan yung itatta hindi talaga nga inawat iti mesang kasla kumamot kanya kakabsat ni ogyadeg dakta lang ti DJ dati nga aramidot iti panagbiag di man nagbasol nga sak ket nasawen awanak pa iti lawag ket nasawen agkaraitib kulnak pa lang kada iti kumanga biag hindi di addan niya si Kristo na awat si isuna nalawaganen iti dalan ko ammo kuno yan na iti pagturungak kahit nasawen makapagbiaga kun nga uman natop iti pagayatan iti Dios. So kasday iti ebidensya na kakabsat may nga nangawat ken si Kristo kada iti nga lawag ket sumurusuruten kada iti lawag kasi no han nasuruten ni Apo nga si Kristo ket nasawen agbiadag pa lang isuna iti kinaligen when di na mo iti papanan na di iti nakabutbuteng biyadag isunag ti lubong ngem di na mo no ana ituturong iti biag na so nagpintas aya kakabsat nga kas may nga nangawat ken ni Apo tayo si Kristo masapul nga ibiyag tayo di kabaro nga biag nga addaan iti silaw nga agturong iti kanya na so di lang kanya kabsat Lawrence. Praise the Lord. So, praise the Lord, Kuya. Thank you iti life mo. Agbiag iti baro nga kinataon ti maysa nga adda iti silaw. Adda silaw na. So, kita tangarod, intay mo iti next question.
Una na to'y, ni Jesus ti suruten iti daytoy abiyag. Suruten iti daytoy abiyag. Suruten tayo ni Apo ni Jesus ti suruten iti daytoy abiyag. Suruten tayo ni Apo Jesus ta isu na laeng ti silaw ti biyag tapno saan tayo tupulos amagna iti sipnget ken ayaw awan. Kasano ka nga rod nga agtalinaed nga sumursurot iti lawag nga agapo ken Apo Jesucristo. So, dati iti question tayo. Tamot nga rod. Irugi tayo mamut nga rod. Kundi Bro Justin. Sige, thank you kuya. Kanya dito ka kabsat kat dito question kasano nga agtalinaed nga sumursurot iti lawag nga agapo ken Apo Jesucristo. Pagit kita dito ka kabsat kat pagit kita narud iti may isang illustration iti sipnget ko for example kasano ba nga ma-enjoy DJ life ko ang bibiyaga kiti nasipnget kumbaga kat no kumapa iti inog ti kuweba uray man pa ibaga nga adda amin nga banbanag iti unog ti kuweba mabalin nga ado iti kayamanan ado iti treasures ado iti rare nga haan pulos nga makita iti wart iti kuweba nung naadanak lang iti unog nga awan iti silaw ko pulos nga hangko nga ma-enjoy iti life ko ijay kumbaga kat boring an ko pulos nga ammo no anak mapaspasama kanyak mabalin nga hangko ammo no anak digidi mapadpadakak kasi awon bat iti silaw so ti question kat kasanabot nga rod nga ibiyag kasi makita nga rod nga iti silaw kat may isang isu nga na leader kumbaga kat isu na iti mangidalan iti amin nga banag so iti nga rod nga kasano ba nga ma-enjoy iti life ko nga kini Kristo yang dapat nga isu lang iti sursurutok. I mean, tano awanak iti silaw na, kuno awanak iti sidong na, mabalin nga iti tigkulak, kas kuno iti mabalin nga matayak, tahang ko amuno anto yan iti mabalin nga diraas gaya medyo argregakon. So, ayang nga rod nga kasapulan nga agtulnog kinhap Apo tayo sa Kristo, no saan ba kasano nga sumurot. Ayang rod ti may i-share pa iti nga sapulan nga agtulnog agaramid digiti pagayatan na ket kasamit nga iwaragawag iti sa una. I mean, no kit kita kakabsat iti ikumkuman na kuma iti Bible no ana ba nga talaga iti usto nga pagayatan iti Dios ket dayta iti mangiwaragawag iti pagayatan na ket mangiyasdag amin nga tattao iti sidong na. So kanya iti kakabsat ket ni Hesukristo kuno ti silaw isu na laeng iti usto nga leader. So no awan iti silaw ko kaya nasawon boring iti biyag uray pa ino adda amin kanyak iti kwa iti lubong uray pa ino kuma iti first honor or top pa din lister ko ma no awan iti silaw no awan ni Hesukristo iti biyag ko kaya nasawon boring DJ life ko. So saklang sala agbalin nga enjoy DJ life ko no sumurot ak iti silaw. Ngamin tati silaw isot ayan itilaw. Ito lang kuya. Sige. Ituloy tayo nga ti sumurot iti silaw nga agapo ken ni Jesucristo. Kaya tatangaron nga gundaway. Dinggin tayo met ti no kasano met nga sumursurot met ni Kuya MJ kadating silaw. Kuya MJ? Praise the Lord, kabsat Loren. Kunanay ta ni Jesus isuruton iti daytoy abiyag. Yung nag-importante ay nga iti panangsurot ket amwek na sa sino di sursurutak. Kasi no jak amuno di sino di sursurutak maiyaw awan naklang. Yung nag-importante nga klaro dapat di relasyon ko kani Apo Jesucristo. Kasi no hanga klaro di jay hamet nga no hanga klaro di pinakaamok ni Apo tayo Jesucristo hamet nga klaro di panang surot ko kanya na. So kuna na itoy kasano iti panang surot kaday tingalawag. So may sa iti inreveal kanyak ni God no kasano nga surutan nga Apo tayo nga Jesucristo iti panagbiag ko iti inaldaw-aldaw. Masurot kalaing nga Jesucristo babaen ita digiti
sa una. So nag-importante nga iti may nga tao nga nakaawat kini Apo tayo nga si Kristo ket masapul na nga i-take the word ni God iti inaldaw-aldaw iti panagbiag na. Kasi kung ano iti Salmo, kapitulo sangagasot sangapulo ket siyam, bersikulo sangagasot ket lima, kung ano ijay, ti silaw a mangidalan kanyak, may sa alawag iti dana a pagnaak. So deti sao iti Dios, deti iti silaw ko, iti inaldaw-aldaw nga panagbiag. When kasi han nga suruten iti may nga tao kanyak kumakakabsat nuang ko nga urnusan di quiet time ko lang iti bigat throughout the day. Han ko amuno yan na iti pagdalanak throughout the day jak amuno yan na iti papanak kasi agpatinggalang agar arikap mak sa jay nalidem kasi kadeti nga lubong ngamin nalidem deti nga lubong uray man pinalawag ni kitaan dayo napnan isuna iti kinamanagbasol iti diket ko nga ibagak nga kinasitnget. So no awan di worldly God kanya kakabsat nga mangiturong kanya manglawag kadigay nga dalan mabaling nga maitibkulnak kadigiti basbasol o pagbasulan nga ito iti di bagbaga di kabsat itatay ni Brad Justin nga ito iti pakatayak when may sa digay kakabsat digay sasao ni Apo Diyos digay quiet time devotional time ko kanya na iti binagat may kadwa kasanok ta nga surutan deti nga lawag tapno agbalin na namin nga protected kadeti nga sitnet masapol ko iti makakadwa kadigiti believers when kakabsat masapol ko makikadwa kadigiti na lawaganen ken Apo nga Kristo. Yung nag-importante di gay nanungan min diit na inlubungan iti kadwak nga tao maisursurot na kanila na inlubungan nga aramid da. Ngunit iti kakadwak ket believers in the Lord. Kunang nga Proverbs 13:20, he who walks with the wise or with the godly, agbalin iso na nga godly. He who walks with the naningneng, so agbalin iso na nga nakuneng. Importante kakabsat nga iti may nga tao, may nga nangawat yan ni Apo nga Kristo, masapul nga surutan na Apo Kristo babaen, iti sa una ken kastatay, makikadwa iti pada na nga believer tapno hangarod nga mayawan ito na. So praise the Lord, kakabsat, idya lang namin nga surot iti may nga tao ni Apo Jesus sa una ken iti body ni Kristo. Hindi lang kabsat, Lawrence. Praise the Lord. Okay. Kung nagpaisong agbiag tayo, kadag iti sasaon ni iti Apo, kasi tagparin nga silaw tayo talaga, iti agmalmalam, kan iti unos ti pinagbiag tayo. Kan agpaisong masapol tayo talaga at makikadwa, iti para tayo nga nasilawanan. Kas may isang illustration DJ Baggang, nga matay di Baggang, no haan nga ano umadayo iti body iti kakadwa nga bagkang aga papaymod. So digin tayo mambot nga rod iti makuna ni Brad Christian bro. Okay, praise the Lord. Kanyak magkausat iti may bagak iti detoy nga ni Kristo iti suruten iti detoy nga biagwen. Importante kan talagang nakapatpateg na talaga no kayat ko iti biag nga kas iti biag nga sinilawan ni Hesus Kristo. Kaya't ko nga agtuloy nga agbiag iti casting nga biag ta no haan ko nga i-desire iti agbiag iti casting nga klase iti panagbiag enlightened, holy, and blameless like Christ. Ket DJ biag ko ket haan nga pleasing at the same time ti biag din ibagada itat tay nga
agbibiyag iti darkness nga ti darkness iti kasipngetan tan puro peligro biag nga awan iti turungan na bilang iti panakadadael may isa lang ti turungan na gayem biag nga pakadadaelan ket kasanong arot itatang nga ibiyag when nangig ko itatay kali may isa digiti imbaga ti kadwa tay tatay ni Brad MJ nga nang nangruna nga masapol nga ikak iti importansya detoy nga banag isu iti panangbasak panang meditate ko iti sasaon ni Apo Dios ta dagiti sasaon ni Apo Dios ti Biblia isu iti mangiturong kanya ti biag nga nasilawan biag nga adaan iti ranyag ket damor nga i-devote ko iti biag ko damor nga maadanak iti gundaway wenno mangi kalikagom nak iti oras ko nga mangbasa kadagiti sasaon ni Apo Dios ijay nga ma-enlighten maranyagan ti biag ko maikat dagiti banbanag nga amok nga maamires ko nga haan nga pagiso nga aramidak nga haan nga pagiso kani Apo Dios so itoy nga iti detoy nga panangaramid ko kasapulan nga agbalin wenno DJ puso ket addaan ti gagar nga mapalbaliwan nga talaga ngem no natangken insapol nga nalukneng ti puso kasi once nga basa ti Biblia ijay nga agsaon ni Apo Dios nga i-reveal na ipakaawat na kanyak nang nangrona iti biag kasano nga ibiyag iti pudpudno nga biag nga nangawat ken kuanan nga nangawat iti adaan iti nangawat ken Hesus Kristo nga which is isu na iti silaw iti biag ko DJ Kakabsat tuloy lang i-gumerti biag ko aramiden nagiti basic nga aramiden at kung tigas ta maranyagan ti biag ko iti inaldaw-aldaw isu iti panagbaleng ko nga matalek nga agbasa iti Biblia kastamot iti panagkararag so DJ panag quiet time nga babaga ni Kuya MJ itatay gagawin. So DJ lang Kakabsat, God bless. Okay. So, tuloy tayong agranyag para katigiti hampay nga nakaamamumot kiti Christ. Tanga kung daway, intay mo't nga ron iti maikatlo nga question. So kung ano toy, ni Jesus agranyag iti biyag. Anak na tayo tilawag or children of light. Kas may isang anak ni Diyos, kasano kang agbyag akas kinuna iti San Mateo 5:16. Masapol akas tamet ti panaglawag ti silaw yo, imatang dagiti tattao. Tapno makita ta dagiti naimbag nga aramid yo, ket idaydayaw ta ni Amayo sa dilangit. So, tangarod, awagak ulit di Christian, may isang electrical no kasanawat di pinagranyag na. So, bro. Praise the Lord. When Kakabsat, ti may isang nangawat ken ni Hesus Kristo, ang laeng nga puro maranyagan kasi iso nangarod ti silaw, ang lang nga syakit maranyagan. Nadikat nga tibiyag ko agbalin nga silaw met kasi ninawat ko di silaw adan kanyak iti silaw masapol nga DJ silaw makita visible di silaw iti panagbiag ko ket when kas may isang agub-ubra iti may isang institution detoy kas may isang agub-ubra ken kastamot nga agsumursurot ken ni Apo Hesus Kristo dakkel iti challenge na detoy Kakabsat nga
Digiti tao iti pagubraan. Amudang sika ket maysa nga anak ti Dios. Ken sumursurot ken Hesus Kristo mangisaksaknak iti sasao ni Hesus Kristo. Ti ayat ti Dios iti tumunggal maysa at tao. Digiti matadag ket adaken ka. So masapol nga tibiyag ko nga rod ket agbalinak nga pudno nga silaw kanyada dagiti aramid ko, dagiti adda iti panunot ko, dagiti action ko wenno iti nakasanunak nga agsao. Masapol nga annadak, masapol nga ti makita dagiti nga kakabsat, makita ti tao nga adda iti iglawlaw ko, ket di silaw nakasano ni Kristo nga nagsao, kasano nga inbiyag iti biyag na nagbiag nga awan iti basol na, nagbiag nga nasantuan nalinteg ken awan iti basol nga nakita tay nga haan na nga pagaayatan iti aramid ti lubong. So do isuna nagyan iti lubong ngem haan na nga in the boat in ted ti biyag na aparat iti lubong hindi ket di naramat na inusar na iti biyag na nga maidaydayaw di nangibaon kanya na naidaydayaw ti Dios nga iso nga sursuruten na. So kanyak met ita usarat met dati biyag ko nga saan laeng nga nabalbaliwanen no di ket di agbalin nga silaw iti sabaling nga tattao kadagiti tattao pay nga saan nga nakam-amo ken ni Kristo nga iya sideg ida nga silawan ida kadagiti kasipngetan agranyagak iti kasipngetan which is usarat ti silaw ko nga nawaya haan ko nga kaluban iti salop no di ket di rupatak tapno ti kasta ma-enlighten nagiti masilawan maranyagan niti tattao nga agbibiyag iti kasipngetan tapno ti kasta umasidegda iti lawag ket sumurot da ken ni Kristo at pakumbabada ket iti damet iti biyag ta apara ken kuana. So DJ kakabsat iti na i-share dating question number 3. Okay, praise the Lord, bro. So, natambat nga kung kaway. Natambat iti no kasarubat niya, karantanyag di Brad Justin, kaniti pada ng estudyante. Bro? Sige, praise the Lord, kuya. Nyakit, dito'y, naana nga talaga, very challenging but DJ part iti panagparanyag uno DJ very challenging iti part iti DJ estudyante nga rod. Kasi nakadado digiti mabalin nga pangkitaan da nga or pang anaan da kumakanyam DJ pangbanatan da kunyam kuma. But DJ no kasano ba nga ana? Kung natin i-share ni Kuya Christian itayon na nalpasan na nasilawan nak inikanak ni Apo Dios iti silaw nang ti kasta agbyagak nga kas or agbyagak na kas may nga nalinteg no tay holy and blameless nga unana jay dapat ti question iti ket siak manay lang ba day jay timot kayat ni Apo Dios ket dapat ket amin nga tattao nga amin nga tattao ket ditoy lobong ket mapanmat kanya na. So dito nga ti opportunity nga dapat ket makita amin nga garaw ko iti amin nga garaw ko dapat nila ang Hesukristo iti makita da. Kumbaga ket awanan ko madapat unuhan ko madapat makita digiti anaman digiti nakita da iti kanyak iti awan pa ni Hesukristo iti biyag ko. Yarod ti ipagbada minsan nga tay walking Bible nga amin nga dapat nga gunay ket dapat ket inline na talaga kadaytay sasaon ni Apo Dios digiti pagayatan ni Apo Dios. So nga digiti ti adarod may nga ana nga classmate ko idi nga
DJ mati may nga nasintir na kanyak. Hindi mahilig ag iti makibarkada, mahilig iti gimmick. From that time nga nakita or from that time nga inawat ko na Apo Kristo bigla na nagbalbaliw ako nga di nga gimmick ko maidigat awanan namin pinsan nga napukaw. So iti may nga napansin na iso kasi gayam iti may nga nakita. Wasano pa nga iyan courage iti classmates nang runa iti barkada kuma. So dapat ket kanayon naklat nga agbyag no amin nga klase no amin nga aramidog iti panagbiag ko nang nangruna iti kaduan ti tao no nang nangruna kadigiti yan no makikita digiti anak dapat ket na agbiagak no agkunayak nakas gunay iti maysa nga pudno nga disipulo hindi jay nga kasapulan nga talaga nga i-share ko mat iti sasaon Apo Dios kanyada. I mean, no hang kumot i-share iti sasaon Apo Dios kanyada. Andan tumut pulos nga maawat iti kini Apo Jesus. Nga dapat kat share i-share ko nga talaga nun tas may i-share ko DJ lawag uno DJ ranyang gapo iti lawag malawlawagan damot makita damot kasano ba nga talaga iti kina importante iti agbyag nga adda silaw iti biyag na DJ lang kanya ko. Okay, bro. Dengin tayo nga ro iti manong tayo no kasanamat iti pinagi-reflect na iti silaw nga gapo ni Christ. Kuya MJ? Sige, praise the Lord. Kapsat, nag-importante detoy. May nga anak iti Diyos. Isto nga rin unay sa una di umuna nga Juan 3:9 ng gana Diyos nga iti may nga anak iti Diyos kat nga agtultuloy nga agbasbasilen kasi nalawagan isunan. So may namin nga pakakitaan nga I mean no kita sa dayti nga biag sak iti bulb bumbilya ni Apo tayo nga sa Kristo kan kastapay isuna met iti source DJ light or DJ kuryente. So kanyak ang dalinak dapat na silaw iti tumunggal maysa i-share ka tayo ni Brad Christian talungan nga aspeto nga kanyak kat agbalinak nga maysa nga silaw umuna iti speech or panagsao. So kasanunak ba nga makisarsarita iti sa baling nga tattao when napnon kadi iti grasya iti balikas ko wenno ada pakapailawan kanyak. So kanyak kakabsat importante nga napnuan dapat iti grasya nga maidaydayo na Yesu Kristo pati dito nagbalikas ko. May kadwa agbalinak nga silaw iti no kasanunak nga aksyon hindi agkutkuti kasla kumamit iti beneg iti trabaho no kasanuk nga jajag iti beneg iti trabaho. Lord ko ba talaga ni Jesus Christ? Kasi nuhanak nga willing nga nukum ada calling ni Jesus Christ kanya nuhanak nga willing nga agabsent para kanya na para ka DJ calling na kanya so nakin importante DJ calling na sayot na nga sa wen hanak agbalbaling nga silaw iti sa baling nga tao iti trabaho when kasi makita nga min visible nga termi iti biag iti pamati iti may nga tao kini Apo tayo nga si Kristo. Example ko makanyak, visible. Kung may kadwa, ay may tatlo, deto'y panagpanunot. So, dito iti usually, yan, iti nalilibin nga parte, iti tao. Ngayon, kasanunak ba nga agpampanunot? Agpampanunot ba ka na yun, no, kasanok nga tulungan, iti may nga tao? Tapno agrupay isuna kadi relationship na ni Jesus Christ kasi no kasi tanayon nga panunot ko agbalbalin nak nga lawag
or silaw kadigit kita tao nga makadkaduak. So, kasanok pa nga ijag ketoy kas may nga silaw kaday nga lubong. Nag-importante DJ obedience ko kini Jesus Christ. Kasi ijay nga permi nga makita iti tao nga sakit na balbaliwanon, no makikita da nga sumursurot at sa po tayo nga Hesus Kristo. Okay, so praise the Lord sa kabsat. DJ lang iti makunak sa dati matatlaw po tayo. Okay, Kuya MJ, thank you kadati anong tata nabagas nga kasta understanding kadati nga word kita nga gundaway tayo mo iti summary and application. So summary naamamu tayo ni Christ nga iso ti silaw. Naamamu tayo ni Christ nga iso ti silaw tayo. So since naamamu tayo ni iso ng kasilaw tayo, itultuloy tayo ti agbyag kadito nga silaw. So DJ summary ka dito di ba no panghawakan tayo silaw hantay lang ikikip nga kaskunan bro Christian tatay di ipakita tayo iti lubong, ipakita tayo detoy ada kanya tayo. So kasano detoy di umuna di pinangadal tayo nga talaga iti sasauna, pinangadal ka iti sasauna and pinangi-apply ka dagitoy. Because makita tayong detoy iti lawag nga mangsilaw talaga iti lubong. And may kadwa is DJ pinangiyam mo tayo iti sabali nga tao. And naka-importante DJ bagbaga na Matthew 5 let your light shine before men. Agbalin tayo nga silaw iti pagubra iti eskwela kadig iti estudyante iti pagubraan kadig iti agubra. So kita karon agbalin tayo lang mga ron nga sarming i-reflect tayo laeng iti anya iti ma-receive tayo from the light. As an application, dito yung roden haan tayong agbyag iti kinasipnget. So pagbiyagan tayo di silaw ng inted ni Jesus Christ kanya tayo. Agtulnog tayo kanya na. So DJ nga ron tikabsat iti summary and application tayo. Kita nga roden ay bakmambut nga rod ni Brad Christian para kadating i-share na ba't kanya tayo. Bro? Okay, praise the Lord. Kakabsat, iti dating nga gundaway, alak nga gundaway nga i-share kanyayo ni Christ. Sa sinuman iti agbibuya itata saan na pa'y inawat ni Kristo iti panagbiag na akas silaw, pudpud nga silaw iti biag na. Kagayem itan iti tiyempo nga lukatam ti puso. Lukatam iti ruangan ti puso ket agtarigagay ka nga awaten dati nga silaw ni Kristo iti panagbiag mo. Kamin gayem haan mo nga tarigagayan nga awaten ni Kristo ti biag mo. Di ko na nangar ditoy verse ditoy nga ti sa sinuman nga sumurot kanyak maadaan iti silaw ti biag ket dinto magna iti kasikmitan. Iti jay nuhaan mo nga awaten ni Kristo ti panagbiag mo. Agbiag ka nga agtultuloy iti kasikmitan. Nga detoy nga klase iti panagbiag biag
nga agturong iti diakonat itatay gagayem nga pannakadadael biag nga awan ti Sarsarabina. Agbibiyag ka man iti detoy nga lubong physically. Ano awan ken ka ni Kristo akas silaw amang ranyag iti biyag mo. Awan ti Sarsarabina deta nga biyag. Biyag nga madadael laeng. Ita nga tiyempo gayem dalan ka iti kararag iti panagbabawi. So kimatem ti pusom gayem. Agpakumbabaga ken ni Jesucristo mirisem wenno admitarem nga sika ket managbasol. Ag isurrender mo ti biag mo ken kuana. Agpanuray kan kadagiti pagayatan na saan mo na pagayatan nga pagbiagan iti biag nga napnuan iti dakes diket din agbiag kan sumurot ti kadagiti linteg na. Kaya't mo kadi nga ti biag mo ket agbalin nga silaw wenno agbalin akas kadatoy nga biag nga nalinteg na santuan nga panagbiag gayem idalan ka nga rod dati nga kararag. Lukatam ti pusom suroten na iti datoy nga panagkararag. Kararag tagabsat gayem Dios nga manakabalin at tuyak apo nga agyaman ken ka. Dan namuag iti pudpud mo nga silaw. Nga silaw amang ted iti biag isu ni Kristo. When apo admitarek nagbiagak iti biag nga saan ang makayayo itasangwanam. Nagbiagak para laing iti bukod ko nga pagayatan. Ngem ita agpakumbabaak ken ka o Dios. Dawatek nga pakawanennak dalusan na kadagitoy nga saan nasayaat nga ramid ko itasangwanam. Mamati ak apo ken Jesucristo nga isu nga inpaay mo, inted mo kanyak amang dalus iti basol ko gapo iti pannakatay na pannakaikrus na ken panagayos iti daran na ijoy cross. Ita mamati nga isu na laeng iti able nga mangugas iti basol ko nga mangisalakan kanya. Lukatak nga rod tiruangan ti puso awatek isuna akas pudpud mo a Dios ken mangisalakan ko. Daytoy ti kararag ko apo anak ng ragsak ti puso. Pagyamanan ka iti baro nga biag ken ti Espiritu Santo ngin paay mo manipod ita iti biag ko. Tinagan ni Jesus. Amen. So, praise God. Gayem, no, simurot kaman iti deta nga kararag. Kunana iti nasanto na surat iti may kadwa nga Korinto 5:17 nga sa sinuman nga nainaig ken Kristo naglabasen dagiti daan ket dimtengen iti baro. When gayem detan iti napasamak iti biag mo ita babaen iti pamati. Han mo man nakita ngem na impapuswan iti panangawat mo ken Kristo nagbabawi kang sipupuso ken kuana ket ti biag mo nga managbasol na ikrosen natayen nga na raman ken Kristo iti pannakatay na pannakaikros na ket iti panagungar na nagungar ka ket iti biag ni Jesucristo ison iti biag mo ita taisunan ket pudpudno nga inawat mo itabiag mo ket deta nga rod iti klase iti biag ngayon kaibiyag kas iti panagbiag ni Kristo ana santuan nalinteg nga nagbiag iti inaldaw-aldaw iti panagbiag na. So God bless kakabsat. Okay, thank you bro. Iti pinay-share mo ba't kadagiti kapsat tayo pa iti gospel. And tatangarod niya kung daway ay wak man ni Brad Justin para kadagiti announcements. Sige, kakabsat, intay nga rodon iti announcements tayo. So, Lifeline, kakabsat, maangay iti every Wednesday, iti 6 to 7 p.m. So, standby lang kakabsat or
ask lang kadigiti leader kadigiti or ag-join tayo iti Facebook page tayo iti Lifeline Ilocos, and especially Lifeline topic review that is Monday to Saturday. Just consult your leader kabsat para kadigiti link. Stamet iti DIPF every first Saturday of the month. Nung the purpose na dito kabsat is kasi mas lalo tayo pay nag-depend kinigaad kan mas lalo tayo pay nga madalam iti prayer tayo can FIC or EGR every last Saturday of the month, or this month is to know February 26, 2022, and that is to know next Saturday in Kakabsat, and Sunday worship service that is 8:30 to 10 a.m. via live Facebook and YouTube. Kustamit Kakabsat ang damat iti per schedule iti ministry Kakabsat nga face to face iti just consult iti leader yung kabsat no anati schedule yung iti face to face iti lawag Jacob building, and especially the PSOL class every Sunday 1:30 to 2:30, and yun kakabsat ka digit nalpas nga nag EGR digit iti next step ano di kasagat mas lalo pay grow in Christ. So inte nga rod iti closing prayer tayo kakabsat. Dawatik man iti amin nga agdumog ket tayo iti kumitaro ilepas daytoy nga pinagtutungtong tayo babaen iti kararag. Iti kararag tayo kabsat. Mami nga nainlangitan managayat ken managparabor nga Dios agyaman kami ugad iti abiyag nga ipaimot itong galmay sa kanyami kastamit o Dios iti kinasiri. When o apo launay ugad nga sika iti silaw mi ket sika iti nangted iti lawag iti amin nga papanan mi nang nangruna ugad iti journey mi nga mag-follow kini Christ. Stamet o Dios nga pudno launay nga daytoy nga sila ugad ket laeng nga inted mo nga para kanyami no dagat di usarin mi dapat daytoy nga silaw kuno tikas tagat i-share mi bat iti padami kuno digdihan pay makamamuan niya ano tikas ta agkaroon damat iti silaw iti biyagda ket agyaman kami o Dios iti at adupay na kinasirib nga ipaay mo kanyami kanayon ko Diyos na itarabayan na kami baban ti Espiritu Santo ken pudno launay o Diyos nakasapulan min ti agbyag akas pudno nga anak iti Diyos haanen iti agbibiyag pay iti kinasipnget ngamin Lord iti agbibiyag iti kinasipnget ket may nga boring life kuno may nga haan nga ammo no anak mapasama kuno agbibiyag nga ma iti kinasipnget ket kinasawon agbibiyag met iti uno patay ugad ket agyaman kami o Dios ket tultuloy met nga idalan na kami babaen ti Espiritu Santo ken isublimi amin nga dayaw gloria ken panagyaman babaen tinagan ni Apo mi Jesus. Amen. So, God bless you kakabsat. Dito iti pagpatinggaan iti Lifeline topic review. And see you again tomorrow iti kasta tayo iti Sunday worship service ken iti next topic review tayo manan. So may kaya sige, God bless you kakabsat. God bless everyone. See you again Bless you next all. Saturday. God bless you, Brad Hello, Gerard. Brian Focus, Paway, and Brent, Jose Pampaway. Kuya Marky.